Rasulillah, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan surah baru, surah yang ke-51, terletak pada juzuk yang ke-26, surat Az-Zariyat. Seperti biasa, sebelum kita terjemah dan tafsirkan, marilah kita baca dulu bersama 37 ayat pertama dari surat Az-Zariyat. Dari ayat 1 hingga ayat 37. Sila muka surat 858. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waz-zariyati zarwa, falhamilati wiqra, faljariyati yusra, falmuqassimati amra, innama tu'aduna lasadiq, wa inna ad-dina lawaqi', was-samaa'i dhatil hubuk, innakum lafi qawlin mukhtalif, yu'faku anhu man ufik, qutilal kharrasun, alladzina hum fi ghamratin sahun, yas'aluna ayyana yawmuddin, yawma hum 'alan nari yuftanun, zuqu fitnatakum hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun, innal muttaqina fi jannatin wa 'uyun, akhizina ma atahum rabbuhum, innahum qabla dhalika muhsinin, innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kanu qalilan minal laili ma yahja'un, wa bil ashari hum yastaghfirun, wa fi amwalihim haqqul lis-sa'ili wal mahrum, wa fil ardi ayatul lil muqinin,
وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون Ayat ini mengenang kita. Nanti kita akan jumpa pada sambungan minggu depan biiznillah. Ayat-ayat dalam surat Az-Zariyat ni mengenang kita kepada tujuan kita dicipta Allah. Masih ingat ayat 56? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku, kata Allah, tidak cipta jin dan manusia kecuali supaya mereka menyembahku. Cuma ibu-ibu tolong perhatikan, walaupun itu pelajaran minggu depan, satu ayat sebelum ayat matlamat manusia dan jin dicipta, Allah sebut fadzakir, kalau tak salah, betul ke? Fa inna dzikra tanfa'ul, ayat 55. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, dan tetaplah memberi peringatan karena sesungguhnya peringatan itu bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Ini memberi isyarat. Fadzakir ni, ingatlah, termasuklah berilah tazkirah. Tazkirah ni maknanya mengingatkan jemaah. Ayat 56, aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali supaya mereka menyembah aku. Sebelum ayat tersebut, Allah suruh Nabi berilah tazkirah, karena tazkirah berguna bagi orang-orang yang beriman. Maknanya, hasrat kita bagaimanapun tinggi ingin mengabdikan diri pada Allah, tak akan sempurna jika tidak suka dengar tazkirah. Boleh faham maksudnya? Ayat Quran ni dia berkait-kait. Ayat 56, matlamat manusia dan jin dicipta supaya dan jin beribadah pada Allah. Itu 56. 55, Nabi disuruh beri tazkirah, karena tazkirah berguna bagi orang yang beriman. Oleh sebab itu, bila kita coba nak beribadat pada Allah dengan sungguh-sungguh, tapi kita tidak suka dengar tazkirah, betul tak? Dengar tazkirah ini memberi kita ilmu. Peringatan itu ilmu. Dengan ilmu, barulah ibadat kita kepada Allah menjadi sempurna. Mana yang lebih dahulu, ilmu atau ibadat? Kita selalu sebut. Baik, insya-Allah itu kita akan jelaskan lebih lanjut lagi pada minggu hadapan biiznillah, sebab ayat itu belum sampai. Jadi sebenarnya memberi tazkirah ini, ceramah, nasihat seperti ini berguna tak untuk kesempurnaan ibadat kita? Yes, itu maksudnya. Sangat erat hubungannya. Ibu-ibu dan bapa sekalian, kita tidak tuduh pakcik makcik, tuan-tuan dan puan-puan yang tidak ikut kelas, mereka tidak beribadat. Kita tidak tuduh begitu. Tapi ada tak kemungkinan ibadat mereka tersalah? Karena hanya bagi mereka itu ibadat ikut nenek moyang, bukan ikut apa kata Allah, apa kata Rasul. Betul tak? Ada tak kemungkinan? Dan kita pun, Ustaz yakin, kita pun 20-30 tahun yang lalu banyak perkara-perkara yang kita buat
Tapi setelah kita dengar tazkirah, betul tak? Diam-diam kita tinggalkan. Tak perlulah kita beritahu, diam-diam kita tinggalkan. Senyap-senyap kita tinggalkan. Oh, rupanya tak boleh yang itu tu. Betul tak? Bagi yang tak dengar, dia akan buat terus. Itu fadilatnya. Baik, kita teruskan dengan surat Az-Zariyat. Ustaz kira bagus juga kita baca sebelahnya latar belakang atau mukaddimah surat Az-Zariyat. Surat Az-Zariyat terdiri dari 60 ayat, termasuk dalam surat Makkiyah, diturunkan sesudah surat Al-Ahqaf. Dia termasuk Makkiyah sebab dia banyak menceritakan tentang akidah musyrikin Mekah penyembah berhala yang tak percaya akan adanya hari berbangkit. Dinamakan Az-Zariyat, yakni angin yang menerbangkan. Dia ambil dari perkataan Az-Zariyat yang terdapat pada ayat pertama surat ini. Surat ini dinamakan Az-Zariyat. Apa makna Az-Zariyat? Angin yang menerbangkan. Maknanya angin yang sangat kencang dan laju. Allah bersumpah dengan angin Mega. Tahu Mega? Bukan Megawati. Mega apa? Awan. Mega mendung. Ya, mesti kakak ni hafal lagu Mega Mendung. Mega maknanya mendung, bahtera, dan malaikat yang menjadi sumber kesejahteraan dan pembawa kemakmuran. Hal ini mengisyaratkan inayat Allah kepada hamba-hambanya. Hal ini mengisyaratkan inayat Allah kepada hamba-hambanya. Apa makna inayat? Bantuan, pertolongan. Kita selalu sebut hidayah, petunjuk. Inayah, inayat sama dengan inayah dari kata nasta'in. Ya, atau isti'anah atau i'anah maknanya pertolongan. Betul tak? Dengan adanya angin, adanya mendung yang menurunkan hujan, adanya malaikat, itu pertolongan Allah pada kita. Baik, kita terus kepada terjemahan dan tafsiran masing-masing ayat. Dari ayat 1 hingga ayat 23, penegasan tentang hari berbangkit. Maknanya Allah tegaskan bahawa hari berbangkit itu memang wujud. Itu sebabnya dari rukun iman yang 6, asas akidah Ahlus Sunnah, rukun 6, kalau diperkecil dia menjadi 3. Masih ingat? Tolong ikuti Al-Wahdaniyah, Ar-Risalah, Al-Ba'thu. Mentauhidkan Allah, mempercayai akan kerasulan Rasulullah, dan yang ketiga hari berbangkit. Jadi tentang Allah, tentang Rasul dan tentang hari kiamat. Dia 3 pembahasan utama di dalam rukun iman yang 6. Malah ibu-ibu dan bapa sekalian, iman kepada hari berbangkit tidak sempurna andai kata kita tidak percaya perkara-perkara yang berlaku pada hari berbangkit. Faham maksud saya? Sebagaimana iman kepada Allah tidak sah bila kita tidak beriman kepada nama-nama dan sifat-sifat Allah. Ustaz buat contoh, Al-Quran termasuk tak sifat Allah? Apa dia? Kalam. Kalam itu salah satu sifat Allah. Oleh sebab itu, awak percaya tak Allah wujud? Percaya? Awak percaya tak Al-Quran? No, kalau Quran tidak. Batal, sah. Batal imannya pada Allah. Apa sebab? Dia percaya Allah ada, tapi dia tidak percaya kalamullah. Kalamullah adalah sifat Allah.
Boleh faham maksud saya? Begitu juga dia percaya kepada Nabi Muhammad tapi dia reject hadis. Boleh bawa murtad tak? Macam itu. Nah, dia percaya akan adanya hari kiamat tapi dia tidak percaya adanya tiupan sangkakala. Dia tidak percaya adanya hari berbangkit. Dia tidak percaya adanya timbang menimbang amalan. Dia tidak percaya dengan soal malaikat di dalam kubur. Dia tidak percaya adanya hari atau titian siratal mustaqim. Batal tak imannya pada hari akhirat? Kalau sekedar beriman akan adanya hari akhirat tetapi tak beriman kepada perkara-perkara tersebut, dia boleh mengakibatkan imannya kepada hari akhirat tidak diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan kerana ayat kita banyak. Jadi ini hanya mengandung beberapa sumpah daripada Allah. Demi angin yang menerbangkan debu-debu yang sekuat-kuatnya dan awan yang mengandungi hujan dan kapal-kapal yang berlayar dengan mudah dan malaikat-malaikat yang membagi-bagi urusan. Betul tak malaikat ada berbagai-bagai tugas? Ada yang tukang bawa wahyu kepada para anbiya, namanya Jibril. Ada yang tugasnya meniup sangkakala, Israfil. Ada yang menurunkan hujan dan rezeki, Mikail. Ada yang meniup sangkakala, Israfil. Ada yang mencabut nyawa. Siapa Israfil? Israel. Betul tak yang itu tu yang paling kita takut? Semua ada tugas. Ibu-ibu masih ingat tak Rasulullah ada berapa jenis? Rasulullah apa maknanya? Pesuruh Allah, utusan Allah terbagi berapa dalam ilmu akidah? 2, iaitu malaikat dan insan. Jibril itu Rasulullah, cuma dari kalangan malaikat. Bukan Allah sendiri yang bawa wahyu kepada Nabi Muhammad, tapi wakil Allah, utusan Allah bernama Jibril. Bukan Allah sendiri yang tanya jenazah dalam kubur, man rabbuka, tapi wakil Allah bernama Munkar wa Nakir. Betul tak? Bukan Allah sendiri yang tiup sangkakala menandakan kiamat, tapi Allah wakilkan pada Israfil. Itu sebabnya Rasul-Rasul Allah ada 2 jenis, iaitu malaikat dan insan. Nabi Nuh termasuk tak? Itu semua Rasul dari kalangan insan sampai pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada tak Rasulullah dari kalangan jin? Jawabnya tak ada. Sebab untuk membimbing jin itu cover oleh malaikat, oleh utusan Allah dari kalangan insan. Sebabnya Nabi Muhammad bukan hanya membimbing insan tapi juga membimbing jin. Okey. Kita teruskan. Sesungguhnya apa yang dijanjikan kepadamu pasti benar. Allah Subhanahu wa taala ada tak janji pada kita? Ada tak? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Siapa bertakwa pada Allah Allah akan beri dia solution, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang tidak disangka-sangka. Itu kan ayat Quran. Ayat Quran kalamullah. Ada tak mengandung janji di situ? Siapa yang bertakwa, Allah akan beri 2 perkara. Allah akan beri solution, way out, jalan keluar apa saja masalah yang dia hadapi, dan yang kedua, Allah akan beri rezeki. Allah bohong tak? Nah, Allah tepati janjinya melalui lisan Rasulnya. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa bersungguh-sungguh pergi ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Nah, semua janji-janji itu bakal Allah mungkiri atau tepati.
Akan Allah tempati. Itu maksudnya, sesungguhnya apa yang dijanjikan padamu pasti benar, la sadiq. Dan sesungguhnya hari pembalasan pasti terjadi. Nah, ad-din di sini dengan makna pembalasan. Mesti terjadi. Bapa-bapa dan ibu-ibu masih ingat hukum bila dibagi, satu berlaku di dunia dan satu berlaku di akhirat. Terbagi berapa hukum? Dua. Pertama yang berlaku di dunia namanya hukum syar'i, dan hukum yang berlaku di akhirat jazai. Apa makna syarak? Hukum syarak maknanya hukum agama, betul? Hukum jaza, hukum pembalasan. Pembalasan di mana? Di akhirat. Malahan kadang-kadang di dunia lagi kita dah dapat dah. Dunia dan akhirat. Hukum syarak ada berapa? 5. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Inilah namanya hukum agama. Barang siapa yang selama hidup di atas muka bumi laksanakan hukum syarak, balasannya syurga. Siapa yang tak peduli, balasannya neraka. Jadi Allah tegaskan dalam ayat ini, sesungguhnya hari pembalasan pasti terjadi. Oleh sebab itu, bagi kita yang kurang ibadat, semakin lanjut usia, kita semakin tingkat atau memperkuat ibadat. Betul tak? Dari satu sudut umur kita makin panjang, tapi dari sudut yang lain sebenarnya makin pendek masa perjanjian kita dengan Allah. Okey, itu bagi yang kurang beribadat. Bagi yang terlanjur perkara-perkara tak senonoh, masih ada peluang tak untuk taubat? Yes. Ada tak ketikanya pintu taubat ditutup? Nazak. Ingat hadirin dan hadirat kata-kata Sufyan bin Uyainah, tidak ada nikmat yang paling besar setelah nikmat aku memeluk Islam kecuali nikmat adanya syariat taubat. Kita diberi hidayah oleh Allah sehingga jadi Muslim, jadi Muslimat, betul tak? Itu nikmat nomor 1. Sebab bila non-Muslim, confirm sampai mati, confirm neraka menunggu di sana, jaza. Tapi bila kita orang Islam, ada harapan kita masuk syurga. Itu satu. Kita tak nafikan kita memeluk agama Islam ini adalah nikmat nomor 1. Tidak ada nikmat yang paling besar setelah nikmat aku memeluk Islam kecuali nikmat keduanya, nikmat taubat. Memberi isyarat taubat termasuk tak nikmat yang sangat besar? Kita dulu pernah meninggi suara pada mak bapak, pernah minum arak, berzina, berjudi dan lain-lain. Juga pernah terlibat barangkali dengan syirik, mendatangi bomo, pakai tangkal. Tak ada masalah kalau kita hari ini taubat. Betul tak? Tapi dengan syarat taubat apa? Nasuha ada berapa syarat? 3. Tinggalkan syirik, tangkal, putuskan. Yang kedua, menyesal kerana dulu jahil atau terlalu ikut nafsu. Yang ketiga, azam tidak mau ulang lagi pada masa akan datang. Selesai. Itu taubat. Baik. Allahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.